Hay diferentes formas de roncar. Y no hay nada mejor que quedársele así de lado de espalda a la mujer y cuando ella está roncando, ¡tenga! Hay diferentes clases de ronquidos. ¿No han notado que uno a veces ronca que se está quedando dormido y uno mismo se siente? Y uno dice, ¡uy! Uno está ahí, se está quedando dormido, abre la jeta un poquito y de pronto hace, ¡ay! Y uno cree que nadie lo vio.